Hari ini kita akan mukbang. Hari ini kita akan mukbang Indomie ayam geprek. Oke, langsung aja kita mukbang, guys. Kalian juga bisa beli Indomie ayam geprek ini di Swalayan atau Indomaret. Oke guys, tenang. Aku sama temen aku udah gak tahan sama pedasnya. Langsung aja. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe. Dadah, bye.